Хи бартӕ куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы ӕмӕ бадзырдтӕ раст куыд ныффыссӕн ис, ацы фарстатыл финансон цӕттӕдзинады специалисттӕ ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Архайдтой дзы ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, прокуратурӕйы специалисттӕ ӕмӕ республикӕйы фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ. Уыди сӕм алыхуызон фарстатӕ. Зӕгъӕм, кредит исгӕйӕ уӕлӕмхасӕн лӕггӕдтӕй пайда кӕнын хъӕуы ӕви нӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кредит исӕгӕн хъуамӕ уӕлӕмхасӕн лӕггӕдты тыххӕй сӕрмагонд гӕххӕтт радтой. Фӕлхасгӕнджыты бартӕ чи хъахъхъӕны, уыдон куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕххуысы фӕдыл писмоты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Ацы аз барадхъахъхъӕнджыты та баххуыс кодтой цалдӕр адӕймагӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ чи фесӕфта, уыдонӕн дӕр сӕ фӕстӕмӕ радтой. Мадзаларазджытӕ фӕнд кӕнынц ахӕм семинартӕ арӕхдӕр аразын. Фӕсивӕд кредит райсыны размӕ сӕ бартӕ куы зониккой, уӕд хуыздӕр уаид. Уыдон цӕрын нырма ныр райдыдтой. Хӕсты бын кӕй фӕвӕййынц, уый мӕнмӕ раст хъуыддаг нӕ кӕсы. Ахӕм семинартӕ хъуамӕ арӕхдӕр кӕной.